Báiyain ókkolore, onorá zeggúa fílingor trailer deikkó, fíling íbar nam óilde Hísaf. Fíling íba upload óibo dé háliya, yáni cúkkurbar din óibo dé íba. Itará hon? Tui aññí súnga súnna tor thiañla boinné bóli tháijjós néki? Duniyat mazé zoto dhoilla hóraf ham asé, zoto dhoilla dhamicca ham asé, íinor meén guijja óilde aññí. Toré rastar mazé honó somajor maincé zodi dekíto, toré óite, tor báiyoré óite somajottú bair gorí dito dé hoói faros né tui? Añáttu toré maribálla dúriri motivation lagedde. Onorá cúkkurbar din fíling íba sai faribá. Ruhel Khan Rapper hoiyóre ze eggúa YouTube channel asé, íbar mazé upload goríbo, íbattú sai faribá onorá. Aññí báiyain ókkol lamba cuça yián nobuzí, fuaibá honóddin kíntuk oinno zonor against, oinno zonor ultha kíntuk video no bana. Ze video banaiyé, é video íinottú hámaha hár uggúa maincé ekkán noóile ekkán cíki faijjé. Yá yó acá gorí modé Ruhel Khanor fíling íbattú onorá boóut kissú cíki faribá bóliyoré. YouTube channel honnór mazé? Ruhel Khan Rapperor mazé. Saiyó cúkkurbar din. Tóile báiyain ókkol zaigói. Assalamu alaikum.